tere taas, head Objektiivi vaatajad, välgatused eetris. Tänases saates teeme taas vahekokkuvõtte sündmustest Ukraina sõjas. Tere tulemast stuudiosse, Leo Kunnas, Riigikaitsekomisjoni aseesimees ja Riigikogu liige. Tere! Käimas on 128. sõjapäev ja täna on 30. juuni, väga palav päev siin Tallinnas. Aga milline on hetke olukord Ukraina sõja rinnetel? See on võib-olla tähelepanuväärne nüüd viimasest nädalavahetusest, et on vahepeal ei olnud pikka aega raketirünnakuid siis täppisrakettidega Ukraina keskosa ja läänepiirkondade pihta. No neid oli, aga neid oli vähe, et nüüd nädalavahetusel uuesti kõige palavamal päeval kasvas üle 50 raketil löökide arv ja on olnud mitu kümendet, et senisest palju tihedam ja siin on jällegi tsiviilobjekte ilmselt tahtlikult antud löökega nende pihta. Et see on nüüd nädalavahetusest ja nädala algusest selline võib-olla võtmesõnum ja siin ilmselge on see, et Vene pool püüab lihtsalt survestada Ukraina poolt läbirääkimistele, et nad nii-öelda valiksid selle tee, et lõpetada sõda siis territoriaalsete järelandmiste hinnaga. Ja ma ise hindan, et sellega Vene pool oma eesmärke ei saavuta, et pigem vastupidi, et need senised sõjakuriteod on tekitanud palju viha Venema vastu. Ja see pigem süveneb, et efekt on tegelikult täiesti vastupidine. Ja ka need Vene poole absurdsed väited, et mis on varasemate raketilöökidega kaasanud, et ei, et meie neid ei tee, et Ukraina ise laseb oma linnade pihta ja oma tsiviilobjektide pihta, et need lihtsalt ei kannata mingit kriitikat. Aga vaatame siis vähemalt olukorda ka, mis siis viimase paari nädala jooksul on toimunud, et siin Harkivi suunal on ilma suuremate muutusteta, siin Vene pool on saavutanud väikest taktikalist edu siin Harkovi rindelõigu idapoolses osas ja praegu püüab ka viimastel päevadel on siis püüdnud peale tungida ka siit Belgorodi Harkivi maante suunas ja Harkovi eeslinnad on saanud uuesti ka sattunud rohkem tule alla. Aga suuremaid või põhjavanemaid muutusi siin ei ole. Nüüd läheme siis lahingute raskuskeskmesse. Nagu me siit näeme, võrreldes kahe nädala taguse ajaga. See nimetakse seda siis Severodonetski Lissitšanski end, ehk siis Ukraina selline peaaegu kott või poolkott on oma territooriumilt muidugi kahanenud, et Vene pool on hõivanud siis Severodonetski linna ja rinne püsib siin Siiverski Donetsi jõel ja Venema on saavutanud vahepeal siin edu lõunasuunal, ehk siis siin ähvardas eelmisel nädalal siin Hirske suunal Ukraina vägesid kotti jäämine, kui Vene pool tegi siit läbimurdet kahelt poolt, aga Ukraina väed õnnestus välja tõmmata siia Lysitšanski suunda. Ja siit on näha juba nende noolte järgi, et Vene pool siis jätkab pealetungi siit lõunasuunalt, ehk siis Popasnast põhja. Ja siin on ka mõõtkava juures, et 10 kilometrit, et kui varem oli selle koti suu laius siin ja kotti oli oluliselt suurem ise ka siin ligi 20 kilometrit, siis nüüd on see kahanenud umbes 10 kilometrini. Ja Vene poolel on siis õnnestunud läbi lõigata oluline varustuskanal, siis Bahmutist Lysitšanskisse viiv tee. Ja siin me näemegi, et Vene poole pealetungid ei ole õnnestunud
pealetung ei ole õnnestunud siit üle Siiberski Donetsi jõe, et rinne kulgeb siin kuni siia Slovjanskini, piki jõge. Aga küll on siis Vene pool saavutanud siin edu lõunas ja Lissitšanskit ähvardab tõsine sisse piiramine, sisse piiramise oht. Mujal ei ole erilisi muutusi. Te näete siin nooli kuskilt. Väga näha ei ole. Vene pool on üritanud siin Zaporizhia suunal ka väikse taktikalisi pealetungi, aga ilma erilisi eduta. Ja see rinne on suhteliselt stabiliseerunud. Mõlemad pooled on jõudnud selle aja jooksul tugevalt kindlustada, nii et oodata siit kiireid manöövreid või läbimurdeid ükskõik kumma poole osas ei ole, et aga ka siiski, kui me lähme vaatame veel kord seda kogu seda Donbassi rinnet, siis me näeme, et see sama vastassuunaline Kurski kaar püsib siin väga, väga kangekaelselt ja tervikuna, kui arvestada nende jõudude koondamise ulatust, jõugupingutuste suurust, kas või juba laskemoona, mida Vene pool siin on kulutanud, siis need edusammud on olnud kõigest taktikalised. Et võib-olla ma siin isegi tsiteeriks korraks Clausewitzi, kes on öelnud, et sõda on poliitika jätkamine teiste vahenditega. Ehk siis ilmselgelt on, miks need lahingud selles suhteliselt kitsas lõigus on olnud nii ägedad. Sõda on peetud puhtalt poliitiliste eesmärkide nimel. Ehk siis kui Putin on välja kuulutanud, alguses küll hämamise mõttes, et Venema peaeesmärk selles sõjas on siis nende jutumärkides Donetski ja Luganski rahvavabariikide jõustamine siis oblastite piirides, siis on näha, et Donetski oblastist on üle poole veel Ukraina poole käes, aga Luganski oblastist, te näete, seda oblastit, siin on oblasti piir, on jäänud alla 2% nüüd Ukraina vägede kätte ja Vene pool siis sooviks kas või mingit poliitilist edu siis välja kuulutada, et hästi, et Donetski oblastit ei ole suutnud veel vallutada, aga vähemalt Luganski oblast on käes ja maismõhendus Krimmiga tagatud, mis siis Mariupoli langemisega aset leidis. Et siin ma arvan, et miks need lahingud on just viimase paari kuu jooksul selliseks kujunenud, on poliitilise sekkumise tõttu. Ehk siis Putin on annud käsu saavutada mingit nähtavat edu ja Luganski oblasti territooriumi hõivamine nii-öelda seatud selle edu näidikuks. Ja sama on Ukraina poolel, et miks Ukraina pool on nii visalt kaitsnud, loomulikult see on nende maa ja nad võitlevad sellepärast nagu nii, aga miks nad on just nõnda võidelnud, nagu nad võitlevad, et lihtsam oleks ju taktikaliselt rinde joont õgvendada siin ja viia see siit kuskil Siiverski Bahmuti tasemele, ehk siis palju lühemaks. Aga Ukraina pool ka poliitilistel põhjustel ei ole olnud nõus seda tegema. Et ka neile on see tähtis, et näidata, et Luganski oblast ei ole langenud. Ja seepärast see sõda ongi selline sõjaliselt iseenesest mitte kõige loogilisem siin, aga sõdu ei peeta kunagi
iseenda pärast, sõjad ei ole asjad iseeneses, vaid neid peetaksegi poliitiliste eesmärkide pärast ja siin on mõlema poole poliitilised eesmärgid põrkuvad täiesti. Vene pool tahab näidata edu ja Ukraina pool tahab, et Vene pool ei saaks seda edu näidata. Ja see pärast on ka siin võideldud just sellisel viisil, nagu see on viimase 2 kuu jooksul aset leidnud. Aga ma lähen veel korraks nüüd tagasi ja vaatan seda vastassuunalist Kurski kaart siin tervikuna, siis me ju näeme, et mingit olulist läbimurret ei ole. Mure oleks Ukraina poole siis, kui rinne praegu oleks ma näitan seda joont, kui ta oleks siit umbes Parvinkovest siit kuni siis peaaegu selle Huljai pooleni välja, et Ukraina poolel oleks põhjust muretsemiseks ja siis, kui tõesti see vastassuunaline Kurski kaar, mis siis isenesest moodustabki, mille sisu moodustabki selle sama Donetski oblasti, et see langeks ja rinne siis surutaks siis siia prakset juba Dnipropetrovski oblasti piirini välja. Et sel juhul oleks põhjust muretsemiseks ja siin me näeme, et see võtmepiirkond Sloviansk Kramatorsk on praegu kindlalt Ukraina vägede käes, kuigi Vene väed on jõudnud Slovianskist siin alla 10 kilometri kaugusele, siin limaani suunal. Ja ka Ukraina ise nüüd, kuigi Ukraina pool tegi siin Hersoni suunal mõned taktikalised vastupealetungid, ka siin see ei ole selliseks operatiiv või strateegilise tasandi eduks arenenud, et kumbki pool praegu ei ole selle 2 nädala jooksul mingit operatiivtasandi või ammugi strateegilist edu saavutanud, et rinne on pati seisus. Seda, me ei saa öelda, et seda seisab, kuna mõlema poole kaotused on tegelikult suured ja ka Ukraina poole kaotused praegu on oluliselt suuremad kui sõja esimeses faasis. Aga tervikuna on praegu pati seis, et Vene pool ei suuda operatiiv või strateegilise tasandi nagu pealetungi arendada ja Ukraina pool ka veel ei suuda. Kuidas võrrelda Venema ja Ukraina sõjavägede käsutuses olevat ressurssi? Räägime võitlejatest, räägime relvadest, räägime laskemoonast, kõigest muust, mis sinna juurde käib. Ma arvan, et isikkoosseisuga sõduritega on Ukraina poole seis parem, sest nad võitlevad oma maa eest ja ma arvan, et Ukraina poolel õnnestub saavutada oma eesmärk, ehk siis suurendada oma relvajõude umbes 1 miljoni inimese suuruseks, et nad saavutavad selle eesmärgi sügiseks. Et see on täiesti saavutatav. Vene poole ei ole välja kuulutanud ei sõjaseisukorda, ega täielikku, ega isegi mitte osalist mobilisatsiooni. Aga Vene pool kasutab varjatud võimalusi oma üksuste täiendamiseks, ehk siis värbab, surub peale ja muidugi ka rahvusvahelise õiguse vastaselt mobiliseerib inimesi siis okupeeritud aladelt. Et Vene pool püüab just neid samu Donetski ja Luganski ja ka loomulikult Zaporižje, Hersoni ja Krimi siis elanike kasutada siis selles sõjas Ukraina vastu, mida ta kasutab ka, mitte ainult püüab. Et selline mobilisatsioon on varjatud kujul, et Ukraina luure hindab, et Vene pool on
Vene poolel on praegu vägesid Ukrainas umbes 330 000 inimest kokku siis kogu selle rindejoonal, pluss ka Valgevenes, siis siin on mitte ainult lahingüksused, vaid ka lahingutoetusüksused ja logistikad nendest võib-olla 60% on umbes võitlevad üksusi. Et see on Ukraina poole hinnang. Relvastusvarustus, ma eelmine kord ka juba seda mainisin, et Ukraina seis on võrdnäärne või isegi parem lühidistantsidel kuni 5 kilomeetrit. Eks siis just nende tankitõrje relvade ja vahendite tõttu, mis Ukraina relvajõud on saanud lääneriikidelt. Aga Ukraina pool on halvemuses, selges halvemuses distantsidel 5 kuni 30 kilomeetrit, mis on siis kaardule, ehk siis suurtükiväe tule ulatus, et Ukraina poolel selgelt ei ole piisavalt laskemoona, et 122 milline laskemoona hakkab lõppema, seda ei saa kasutada piiramatult, selle kasutus tegelikult tuleb piirata. Ja eks muidugi Ukraina pool üritab ka täpsemat lasta, ja siis uuemad 155 millimeetrised siis NATO kaliibriga relvad, mis Ukraina on nüüd saanud, ja ka moona, et ka seda moona, ka selle kasutamist tuleb piirata, sest need kogused, mis Ukraina on saanud, ei ole selle vajadusega võrreldes väga suured, aga no, kui me räägime näiteks reaktiivlaske seadeldistest või siis mitmikraketiheitjatest nüüd uuema nimega, mis Ukraina pool on saanud nüüd väge väheses koguses, siis see erinevus nõukogudeaegsete süsteemidega on see, et nende relvadel on olemas täppismoon, ehk siis saab siis lasta kuni 70 kilometri kaugusele täpselt, et Vene kraadid, šmeršid ja huragaanid, nende moon on lihtsalt taapärane, ehk siis pime, ehk siis nende relvade probleem on just kuigi see tulelöök katab väga suure ala, siis see ei ole täpne ja seetõttu on ka siviilelanikkond kogu aeg kannatanud siin terves selles rindetsoonis ja mitte ainult seetõttu, et relvad on ebatäpsed, vaid ka seetõttu, et Vene pool lasebki pommitab tahtlikult asulaid, annab tulelööke, et see on siin ja meil oli see sama vana küsimus, et mis siis, millised need Ukraina relvajõud saavad olema siis, kes võiksid nüüd augusti lõpus, septembri alguses eeldatavalt positiivsel juhul vastu peale tungi alustada, et kas need on siis rasked või kerged üksused ja see sõltub paljuski lääne abist, et seda abi tuleb, aga nendest kogustest, millest ma olen rääkinud nüüd viimastel kordadel, et sellest muidugi me oleme praegu veel väga kaugel. Milline on Venemaa üksuste moraal? Ukrainaste puhul on selge, nad kaitsevad oma maad, nad on väga motiveeritud, väga vaprad, aga Vene sõduritest valdav enamus ei taha seal olla. Jah, Vene poole probleem ongi see, et võib ju propagandaliselt sõja eesmärke seada ja neid ka põhendada, aga nende võitlejate jaoks, kes on rindel, ei ole selles mõttes sellel nii palju tähtsus, sest siin võitlejad saavad ju aru, et Ukraina ei ole Venemaad rünnanud, vaid Venema ründab Ukrainat, et kõik need ettekäänded, mis seal loodi, need ju praktikas on igal sõduril on see küsimus, et mida ma siin teen, et kas see sõda on õige, õigustatud ja moraalne. No, paljud kindlasti küsivad neid küsimusi. Ja see võtmeküsimus siin on see ju selles, et miks siis Venemaa ei ole sõja seisukorda ja vähemalt osalist mobilisatsiooni välja kuulutanud. No, ilmne põhjus ongi ju see, et tavaline Vene inimene, keda siis sel juhul mobiliseeritakse, tõenäoliselt
ei taha väga, väga võidelda ja võib muutuda pigem, pigem selle sõja mõjul režiimi vastaseks. Et ma ise ootasin, et ratsionaalsest sõjalisest vaatekohast lähtuvalt ju Vene pool peaks ju püüdma seda sõda võita. Aga me ei näe neid pingutusi. Me ei näe selles mõttes nagu tõsiseid jõupingutusi praegu. Ja siin ongi küsimus, et miks siis? Miks ei ole siis sõjaseisukorda ja mobilisatsiooni välja kuulutatud, et siis otsustavad edu saavutada. Ja sellele küsimusele mul ei ole mingit täpselt vastust. Ma võin ainult oletada neid põhjuseid, aga tõenäoliselt need on seotud isikkoosseisu moraali ja üldise valmisolekuga sõdida. Venemaa kasutab selles sõjas teisigi vahendeid, on olnud väga tõsiseid kuritegusid tsiviilielanike vastu. Esmaspäeval tabas raketitabamus Kremenchuki kaubanduskeskust, hukkus 18 inimest, 10 said vigastada. Näeme seda hetkega siin enda ees ekraanil. Putin heitas, et Venemaa on selle rünnaku korda saatnud ja ei võtnud selle eest ka vastutust. Ometi me näeme siin, kuidas rakett kaubanduskeskusesse lendab ja jääb siis ainult küsimus, et kus see rakett siis tulla sai, kui Venema seda ei lasknud. Jah, see ongi see küsimus, et Vene pool võibki mingites väidetes minna täieliku absurdini. Ja see kõik on toimunud alates teisest Tšetšeenia sõjast, et kui me mäletame seda, et kuidas see provotseeriti ja mis seal kõik toimus, et võib-olla Venemaa ongi sellega harjunud, et nad tegid seal praktiselt, mis nad ise tahtsid ja mingit reaktsiooni maailmalt ei järgnud ja nüüd, kui nad tegutsevad samamoodi edasi, siis nad on imestanud, et aga mis on nüüd juhtunud, et me ju oleme kogu aeg niiviisi käitunud, nii Tšetšeenias, Süürias, põhimõtteliselt ka 14-15 juba Ukrainas ja mitte midagi ei ole juhtunud, et kuidas siis nii, et nüüd järsku me kuidagi oleme teeninud ära hukkamõistu asjadest, mida me kogu aeg oleme teinud. Et Venemaa, ma olen natuke palju isegi raske mõtestada, et kuidas me peaks üldse nagu Venemaad käsitama või praegust Vene režiimi, et lihtsalt ta ei ole ka selles mõttes propagandaliselt tõsiselt võetav, sest nad isegi ei vaevu nagu midagi välja mõtlema, et näiteks, et me tahtsime rünnata sõjalist objekti, aga raketti on täpne või muud sellist, et kuigi siin on näha, et ilmselgelt ongi olnud see kaubanduskeskus sihtmärgiks, nii nagu just selle nädalavahetuse raketirünnakute sihtmärgiks paljuski ei olnud sõjalised objektid, et seda mul oleks raske kvalifitseerida lihtsalt raketi tehnilise rikke või mingil muul juhtimissüsteemi üles ütlemise tõttu lihtsalt tekinud veal, vaid siin on ilmselgelt näha tahet, et eesmärk ongi tsiviilobjekte rünnata, tekitada sellega Ukraina elanikkonnas hirmu ja paanikat ja survestada Ukraina valitsust sõlmima siis relvarahu ja pärast vaherahu ebasoodsatel tingimustel. Ehk siis Venema eesmärk on ilmselt, et kui Venema oleks vaherahuks valmis, et kõik, mis Vene väed on valutanud, jääb nende kätte, ehk siis mis on hundi kurgus, see hundi kõhus. Ja noh, seda on ka näha ju okupatsioonivõimude tegevusest, näiteks siin Herson ja Zaporizhje oblastites, et kus on palju väikseid detail, et,
et noh, alates Vene passide jagamisest kuni autonumbrite nagu vahetamiseni, et kus siis Vene pool kujutab kette, et need alad ongi juba Venemaa osa ja viib siis läbi okupatsioonirežiimi kehtestamist. No, nii kui ma ütlesin, et kõik alates passidest ja kuni autonumbrite ja koolide õppekavadeni välja, et Venemaa käsitabki neid okupeeritud alasid juba praktiliselt Venemaa osana. Eile saabus sõnum vangide vahetusest. 144 Ukraina võitlejat said Vene vangist vabaks ja jõudsid siis omade juurde, aga kuuldavasti peaaegu kõik nendest on väga tõsiste vigastustega. Ja Venemaa sai siis omakorda vastu 144 võitlejat, ehk vahetati üks ühele. Jaa, seal piltidelt oli näha, et see 144 on Ukraina luureteenistuse, ehk siis sääväluure informatsioon, et ilmselt see on tõepärane. Piltidelt on tõesti näha, et seal on kõik tõsiselt haavatud, kes nüüd välja vahetati, et nii see on, et nende hulgas on väidetavalt ka Mariupolis vangi langenud võitlejaid. See ilmselt nii ongi, aga jah, et siin on tegu tõsiselt vigastatud sõjainvaliididega, kes nüüd siis said koju tagasi. Muidugi on väga positiivne, et selline vangide vahetus toime pandi, aga ilmselgelt on see piisake merest. Väga-väga palju Ukraina võitlejaid ja ka Azovstali kaitsed on jätkuvalt Venemaa poolel vangis ja võib ette kujutada, et nende tingimused seal on kõike muud kui inimlikud. Jaa, ma olen sinuga täiesti nõus, et umbes 2300 hinnanguliselt oli siis neid Ukraina võitlejaid, kes Mariupolis vangi langesid. Ja noh, me näeme, et selle 144 hulgas, kui neid ka seal on tosin mingi hulk, siis valdav enamik nendest on Vene poole käes siia maani. Ja ma jään selle hinnangu juurde, mille ma olen varasemalt esitanud, et nende saatus saab seal olema karm. Aga vahetame natukene teemat, samas muidugi ei vaheta ka. Käimas on NATO tippkohtumine Madriidis. Millised on Baltimaade seal hulgas Eesti eesmärgid selleks tippkohtumiseks ja kuivõrd need eesmärgid on seni täitunud? No tegelikult meie peaeesmärk on ju, või neid on kaks, et NATO tunnistaks Venemaalt lähtuvad potentsiaalselt sõjalist ohtu. Et see nüüd ilmselgelt on saavutud. Et seda pealiiva alla peitmist, mis veel toimus ka pärast 2014-15 aastat, ehk siis Ukraina sõja algust, et seda enam ei ole, et see on lõppenud. Ja teine peaeesmärk, et kujundada nii-öelda see senine ingliskeelse nimetusega tripwire, ehk siis miinitraadi päästiku kontseptsioon ümber siis reaalselt oma territooriumi kaitsmisel põhinevaks kontseptsiooniks, et ka see eesmärk on saavutatud, et Allianz nüüd on võtnud vastu ka uue strateegilise kontseptsiooni, mis tegelikult osalt on tagasi pöördumine 1999. aasta ja veel varasemate kontseptsioonide juurde. 1999. aasta kontseptsioon nägi teatavasti ette, et NATO Allianzil peab olema ühtlane vägede kohalolek kogu territooriumil. Et see muudatus toob kaasa idatiiva nüüd olulise tugevdamise. Et mille tooks veel välja, et see
miinimumvajadus, millele tegelikult juba 2015-16 Rand Corporation oma sõjamängudes osutas. Vägede puudujääk, vägede minimaalne vajadus Kirde-Euroopas. See puudujääk seitse rasket, ehk siis mehaniseeritud või tankibrigaadi, et seda nüüd mõistetakse. Ja liitlasvägede kohalolek ka Baltikumis suureneb, et meil praegu on siin kaks, siis Suurbritannia pataljoni taktikalist gruppi umbes 1700 võitlejaga, kalla siis 2000 võitleja. Et tundub, et nüüd need jäävad siia ja Briti pool siis kaalub, et seda panust siis veel 1000 võitleja võrra suurendada, ehk siis viiegi see üksus brigaadi suuruseks. Et nüüd ise küsimus on see, et kas kõik selle osad hakkavad meil paiknema või siis osa jääb kusagil mujale, siis Suurbritanniasse näiteks. Et see on veel lahtine, aga on selge, et siis brigaadistaap, Suurbritannia brigaadistaap, et juhtida siis neid üksusi, see jääb siia ja siis koos brittidega töötame ka siis diviisistaabi loomise nimel, ehk siis selle juhtimiselementi loomise nimel, et juhtida siis siin mitmeid liitlasvägede brigaade, brigaadisuurusi üksusi, kui need sõjakorral peaksid siis siia saabuma. Et see juhtimistruktuur peab olema rahuajal juba paigas, et need on ilmselged positiivsed arengud, noh, ka õhuturbemissiooni ümber kujundamine õhukaitsemissiooniks suurema hulga hävitajatega. Et ka see läheb, et me ilmselt saavutame need miinimumeesmärgid. Ja noh, me näeme ka seda, et Ameerika Ühendriigid paigutavad siis Poolasse oma 5. armeekorpuse staabi, et liitlasvägesid siis Poolas ja vajaduse korral ka kogu regioonis juhtida, mis on ka positiivne areng. Aga samas selles mõttes kõik ei ole nii roosiline, et kui me vaatame vägede üldist nagu paigutust, näiteks Ameerika Ühendriikide vägede paigutust Euroopas, siis see on ikkagi liigselt Lääne-Euroopa keskne. Eks Saksamaal või Itaalias tegelikult praeguses julgeoleku olukorras ei ole Ameerika vägedel põhjust enam olla. Ehk siis see külmasõja aegne olukord, mille rindjoon kulges siis Lääne-Saksamaa ja Ida-Saksamaa vahel, et see olukord ja aeg on ammu läbi, et Ameerika Ühendriikidele ei ole mõtet väga paigutada lisavägesid, mis siis Ühendriikide mandriosast tuuakse kusagile Lääne-Euroopasse, vaid selge on see, et see vägede paigutus peaks olema nüüd idas raskuskese ja just Poolas ja ka need üksused, mis Ameerika Ühendriikidel veel praegu Itaalias ja Saksamaal on, et need peaks toodama Poolasse, osalt ka Baltikumi ja Rumeeniasse, Slovakiasse, ehk siis kogu nii-öelda alliansi siis idatiiva tugevanduseks. Et selles suhtes neid eesmärke praegu veel saavutatud ei ole. Muidugi tipkohtumise puhul oluline otsus on see, et Soome ja Rootsi said nüüd kutse, et siis erimeelsused Türgiga ületati. Ma imestaks, kui mõne aja pärast me näiteks näeme sellist huvistavat otsust, et Ameerika Ühendriigid viivad Türgile teatud hulga F-35 hävitajaid, mida nad pikka aega ei teinud. Me sellest kulisside tagusest poolest teame vähe, aga see on lihtsalt praegu minu oletus.
aga see on väga positiivne, et see küsimus leidis lahenduse. Ma olin selles suhtes kogu aeg mõõdukalt optimistlik ega läinud vahepealse pessimismiga kaasa, et oo, mis nüüd saab, et Türgi tõkestabki nüüd Soome ja Rootsi NATO-sse astumise. Ma seda ei arvanud kunagi, et Türgi soov oleks seda tõkestada. Türgil on lihtsalt soov saavutada oma poliitilised eesmärgid, mis lähtuvad Türgi rahvuslikest huvidest. Ja ilmne on see, et Türgi on paljuski need oma eesmärgid saavutanud. Eks siis talle on tehtud need järeleandmised, mis Türgi soovis. Et see on väga positiivne, et nüüd see liitumisprotsess Soome ja Rootsi osas hakkab toimuma ilma viivitusteta ja tõrgeteta ja ma loodan ka südamest, et suvel, ma meelsasti olen valmis nii nagu ka teised parlamendi liikmed tulema erakorralisele Riigikogu istungijärgule, kus me siis ratifitseerime meie Eesti poolse siis otsuse, et me oleme valmis Soome ja Rootsi NATO-sse võtma. Et siin on selgelt nagu, võtaks siis kokku selle tippkohtumise, et ma ei ole ülemäära positiivne, aga ma olen suhteliselt positiivne nende tulemuste osas, aga ma näen, et pikk teen veel minna. Me ei ole saavutanud, Ida-Euroopa riigid ei ole veel saavutanud tegelikult täielikult selle kogu hoiaku muutmist. Et selleni on veel pikk tee. Eks sellised otsused NATO-s toimuvad konsensuse otsimise teel ja oli selge, et ka Lääne-Euroopa riigid nagu pidid midagi saama. Ehk et see selline konsensus üldse võiks seal tekkida. Soomlased soovivad astuda NATO-sse nagu ka Rootsi, sul on Soomega tihedad sidemed, kuidas soomlased praegu oma samme sätivad, kas nad võtavad reaalsele võimalusena ikkagi sellist stsenaariumit, et Venema võib neid ühel hetkel rünnata ja nad peavad selleks valmis olema? Praegu ilmselt selles ülemineku faasis, et miks ka kõigi ühine huvi on, et see ülemineku faas, see hall ajaperiood oleks võimalikult lühike, et saaks kõigi liikmesriikide parlamentide poolt siis liitumislepingud ratifitseeritud. Eesmärk on ka see, et tõesti, et vältida igasuguseid võimalike provokatsioone Venemaa poolt, et soomlased ise küll hindavad sõjaliste provokatsioonide tõenäosust väga väheseks, aga on ka teisi, on ka igasuguseid hübriid võimalusi ja Vene pool on leidlik selliseid võimalusi ära kasutama. Et praeguses etapis, mille Vene väed on sisuliselt võib öelda, et Venemaa rahuaja relvajõudude kogu jõupingutus on suunatud Ukraina sõjale. Et kuna Venemaa ei ole mobiliseerinud sõjarelvajõude, siis rahuaja relvajõududest on sisuliselt pool kaasatud Ukraina sõtta või selle otsesesse toetamisse, mis näitab ka seda, et kui kõrgeks Venemaa on alati rääkinud suurest NATO ohust, aga sisuliselt väed Venema läänepiiri, ehk siis siin Vene lääne ringkonnas, alates Kaugpõhjast kuni Kaliningradi, nii et iga brigaad on praeguseks hetkeks saatnud Ukrainasse 2 pataljoni taktikalist gruppi ja Pihkva diviis saatis juba enne sõja algust 5 pataljoni taktikalist gruppi ja pärast veel, ehk siis me elame praegu ajahetkel, mille Vene vägede kohalolek meie piiride läheduses on viimase aastakümne või mitme aastakümne madalaim. Aga loomulikult see ei jää
see ei jää selleks alatiseks. Aga tuletame veel vaatajatele meelde, mida täpsemalt tähendab Baltimaade suhtes kehtestatud NATO miinitraadi kontseptsioon? No see miinitraadi kontseptsioon või päästiku kontseptsioon nägi ette seda, et liitlasvägede ei ole piisavat kohalolekut Balti riikides, vaid agressiooni korral siis liitlasväed tooksid vägesid juurde teatud aja jooksul. Ja mis on loomulikult selle kontseptsiooni miinus ja miks see on meile põhimõtteliselt poliitiliselt vastu võetamatu. Et selle näiteks me kirjutasime ka Eesti konservatiivse rahvaerakonna riigikaitse programmi siis, et selline kontseptsioon on meile põhimõtteliselt vastu võetamatu, et oluline osa riigi territooriumist või riik tervikuna okupeerituks kas või ajutiselt. Selle ütles ka Kaja Kallas lõpuks ju välja. Jaa, et seda ütles nüüd proua peaminister välja ja ma tegelikult tahaks teda siiralt selle eest tunnustada. Et jätame kõik poliitilised erimeelsused nüüd kõrvale, et see on väga oluline asi, mille ta välja tõi. Ega kui sa ei küsi, siis sulle ka ju midagi ei anta. Kui sul on probleem ja sa ei räägi sellest, ega tõstata teemat. Me ei saanud ju minna NATO tipkohtumisele Madriidi, selle seisukohad kõik on parimas korras, kui asjad ei ole parimas korras. Et nüüdseks on ju väga selge, et see sama miinitraadi või päästiku või tripwire kontseptsioon läheb ajaloo prügikasti. Samamoodi nagu läheb sinna ka jutumärkides jõukohase riigikaitse kontseptsioon. Need on mõlemad ühe mündi kaks poolt. Need ei vasta. Selle julguleku olukorrale ei vastanud juba 14-15, ei vasta ammugi praegu. Ja seepärast selle olukorra parandamine on meie kõigi huvides. Eks siit me ju näeme, et otsuseid peame tegema nii meie kui liitlased, mõlemad. Me peame oluliselt tugendama iseseisvalt kaitsevõimet. Nüüd me oleme teinud rea otsuseid, nüüd, mis tulenevad Ukrainase ja praeguse Vene laialaadlusliku kallaletungi esimesest faasist, mis puudutab näiteks tankitõrjet, lähiõhutõrjet, maakaitseüksustele nüüd ka keskmaaõhutõrjet. Me ju näeme ka seda, et oli seatud selle otsuse eeltingimuseks keskmaaõhutõrje otsuse, eeltingimuseks, et juhul kui nüüd Madriidi tippkohtumisel tuleb mingeid otsuseid liitlasvägede õhutõrjeüksuste paigutamisest Eestisse, me ju neid otsuseid ju ei näe, et see pärast ei ole nüüd mõtet põhimõtteliselt päevagi või nädalatki viivitada, et see kolmas tugenduspakett, mis puhutas riigikaitse kolmas tugenduspakett, mis puhutas keskmaa õhutõrjet, et see otsus ära teha. Sest me ju näeme, et kuigi näiteks Läti saab nüüd ühe neisemse patare, mitte patare, ühe patare, Hispaania panusena, siis sellest ühest patareist jätkub lihtsalt selle sama Läti brigaadi, mille koosseisus see Kanada juhitud pataljoni taktikaline grupp seal on, kus siis ka Hispaania on osaline. Sellest jätkub ainult selle üksuse enda kaitsmiseks. Mitte Riia linna või muude Läti nagu objektide kaitsmiseks. Ja no, me ju näeme siit, et see otsus, et me teeme nelja patareiga keskmaaõhutõrje siis pataljoni. Et see on selles mõttes õige otsuse, annab meile piisava tegevusvabaduse nii põhimõtteliselt meie võitlevate üksuste kaitsmiseks õhus, kui ka Suur-Tallinna ruumi kaitsmiseks ja vajadusel korral kas liitlasvägede ühendusteede või veel mõne suurlinna näiteks Tartu õhuruumi kaitsmiseks, siis meil on teatud tegevusvabadus, et
et selle otsusega praeguses valguses ei ole mõtet viivitada. Me, no, me ju näeme, et siin on positiivseid otsuseid Madridis tehtud, aga ei ole tehtud kaugeltki kõiki vajalike otsuseid ja see oli ka lihtsalt nagu ette ennustatav, et liitlasvägedel, liitlasriikidel ei ole nii palju keeseks kui kaugutõrje üksusi, et neid võiks lihtsalt Baltikumi nüüd väga suures mahus või isegi me räägime väga suurest mahust, räägime isegi mingis minimaalses vajalikus mahus paigutada, et neid üksusi ei ole, et jah, ma tahaksin proua peaministrit tunnustada, et ta selle asja välja tõi, et see kahtlemata, kui tema eesmärk oli mõjutada Madridi tippkohtumise otsuseid, siis ta on selle eesmärgi vähemalt poole või 60% ulatuses saavutanud, mis on ka positiivne ja vajalik. Aga no, mis puudutabki nüüd iseseisvat kaitsevõimet, et me ju näeme, et see sõja praegune etapp, siit on mitmeid õppetunde. No, kõigepealt kaardule toetuse vajalikkus, ehk siis suurtükiväe suurus ja ulatus. Me oleme ka oma suurtükiväe relvasüsteeme annud Ukrainale. Üsna palju. Ja on selge, et me peame nüüd oma suurtükiväe võimekust suurendama. Et ei piisa ainult kahest pataljonist kummaski brigaadis, kahest liikursuurtükiväe pataljonist ja siis ühest mitmikraketi heitjate või reaktiivlaske seadelste patareist, mida me siis koos Ameerika Ühendriikidega igasse Balti riiki hakkame tegema. Et see ei ole, on väga kauge sellest suurtükiväe miinimumvajadusest. Siin me peame minema edasi. Samamoodi on vaja tanke, et kui me mehaniseerime ka teise jalaväebrigaadi ja meil on juba esimene brigaad mehaniseeritud nii soomukite kui ka jalaväe lahingumasinatega, siis me näeme seda, et ilma tankiteta meil ei ole võimekust teha isegi taktikalisi vasturünnakuid, mitte rääkimata siis suuremast operatiivtasandi vastupealetungist koos liitlastega. Et selle teise etapi õppetunnid on veel praktikasse nagu viimata. Ja noh, minu käest on küsitud, et kuidas sa suutsid neid asju selles mõttes nagu ette näha. Võtame raamatu ette. Ma võtan jälle raamatu korraks ette, et see sinine stsenaarium, kui me vaatame praegusi lahinguid, siis seda ma olen siin sinises stsenaariumis kirjeldanud, kus rinne jääb seisma Narva jõele ja Lõuna-Eestis siis võideldakse põhimõtteliselt ka iga 10 kilomeetri pärast nagu täpselt nagu praegu siis selles samas Lüsitšanski nii-öelda eendis. Et mille põhjal ma need järjeldused üldse tegin, et loomulikult teise Tšetšeenia sõja puhul osaliselt, kus Tšetšeenid tegelikult suutsid kuni 2003. aastani hoida riigi lõunaosa enda käes. Tuleta meelde, et sõda algas 1999. Aga loomulikult Ukraina sõja esimese etapi, ehk siis 2014-15. Aasta lahingute põhjal Donbassis, ehk siis need Ilovaisk ja Baltseve, et märksõnad, juba need olid oma mastaabilt suurimad lahingud Euroopas pärast teist maailmasõda ja kõik, mis seal toimus välja arvatud muidugi Vene poole õhuväe kasutamine ja siis raketirünnakud. Kõike seda täpselt juba seal tehti. Ehk siis nende õppetundide jaoks tegelikult, mis me praegu teeme, minu jaoks ei ole seda sõda enam vaja olnud, sest need õppetundid on kõik tegelikult varasematest sõdadest olnud selged. Ainult me tervikuna, riigina, poliitikutena, riigiametnikena, kaitseväelastena ei ole olnud võimelised nagu seda nägema ja seetõttu ka neid ellu viima. Aga nüüd see sõda kinnitab kõiki neid põhilisi analüütilisi järjeldusi, mis ma tegin.
ja nüüd ei maksa nende vigade parandamisega päevagi viivitada, vaid need tuleb teha mida kiiremini. Ja liitlaste poolt ongi selleks paranduseks siis loobumine sellest samast tripwire miinitraadi või päästiku kontseptsioonist ja üleminek siis reaalsele kaitsehoiakule, ehk siis territooriumi kaitsmisele liitlasriikide piiridest alates, et siin võib ju kuulutada, et me kaitseme iga tolli, aga ka see deklaratsioon ju ei kaitse, vaid selleks on vaja vägesid ja selleks on vaja vägesid nii liitlastel kui meil. Et me oleme jõudnud uude külmasõja ajajärku, mis on teatud mõttes isegi ohtlikum kui eelmine külmsõda. Ja me liigume uuesti sinna, et kaitsekulud tõusevad NATO rinderiikides 3% tasemele või veelgi kõrgemale. Et siis luua neid relvajõude, mis suudaksid Ida-Euroopat reaalselt kaitsta. Ja Ameerika Ühendriigid ja Lääne-Euroopa, kes on loonud nii-öelda sellised ekspeditsiooniarmeed elukutseliste üksustega, ümberpaigutatud üksustega, nemad peavad siis oma üksused siia tooma, osa paigutama juba ette, nii nagu praegu tehaksegi, ja olema valmis teisi üksusi väga kiiresti siia ümberpaigutama. Et me oleme teatud mõttes tagasi seal, kus NATO oli oma eksistentsi, enamiku oma eksistentsi ajast. Ehk siis, kus NATO oligi sõjaline organisatsioon, mis oli mõeldud eelkõige oma territooriumi kaitsmiseks, mitte operatsioonide teostamiseks väljaspool Eestit. Meie viimasel kohtumisel, mis leidis vahetult aset enne võidupüha, ütlesid sa väga selgelt välja, et võidupühal võiks igaüks meist mõelda sellele, kuidas saaks Eestit omalt poolt kaitsta, mida selleks saaks ära teha, ja kutsusid vaatajaid üles astuma Kaitseliitu. Ma tean mitmeid inimesi, kes sinu üleskutsele vastavalt reageerisid ja Kaitseliitu avaldusi saatsid. Suur tunnustus neile kõigile loomulikult ja siirad tänusõnad. Ja ega me täna ilmselt ei oska ka midagi muud soovitada kui seda sama, et igaüks võiks omalt poolt mõelda, mida tema saab ära teha ja kes ei ole veel Kaitseliitu astunud, aga on sellele mõelnud, siis kindlasti tasub seda teha. Ja aga kodukaitsesse võib astuda, et mulle vahepeal heidetakse mu abikasa, heidab mulle kogu aeg ette, et sa oled mõnevõrra diskrimineeriv ja unustad ära vastassoo. Parandame selle vea, ärme rohkem unusta. Ärme seda rohkem unusta ja ka naised tegelikult võivad astuda, kui nad soovivad Kaitseliidu põhiorganisatsiooni, mitte ainult naiskodukaitsesse. Et see on nii. Leo, ma tänan sind südamest nii objektiivi toimetuse, kõikide meie vaatajate kui ka ise enda nimel sellest, et sa oled leidnud ikka jälle võimalusi meile siia stuudiosse tulla. Rääkisime nii sündmustest Afganistanis, kui Ameerika Ühendriikide sõjaväetselt lahkusid, kui oleme siin mitmel korral kohtunud ja arutanud, rääkinud täpsemalt selles, mis toimub Ukrainas. Suur tänu ja tunnustus sulle selle eest. Objektiivi hooaeg saab tänasega küll läbi, aga me oleme siin juba kokku leppinud, et kohtume sellise üle kahe nädala tsükliga ka suvekuudel, et siis jätkuvalt hoida silma peal Ukrainas toimuval ja loodame, et see sõda jõuab ikkagi õige pea lõpuni ja meie riigikaitse saab ka tugevamatele alustele üles ehitatud, kui ta seni on olnud. Nii et Leo, suur tänu sulle kõigest veel kord. Ja ma kardan küll, et see sõda mingi kiire lõpuni ei jõua, aga ma loodan seda, et selle sõja mõjul me saame nüüd tehtud nii Eestis, Baltikumis kui ka kogu NATO-sse need vajalikud otsused, mis on praeguses sõjalispoliitilises olukorras vältimatud ja need ka ellu viia. Lootus on üks kolmest jumalikust voorusest, nii et inimestel peab seda olema. Ehkki muidugi, kui me sügavamalt järele mõtleme, siis on küll
päris vähe tõenäoline, et sõda Ukrainas kiiremas korras otsa saab, aga lootma peab alati. Suur tänu sulle, Leo, veelkord. Head vaatajad, selline oli see kordne välgatuste saade, selle hooaja viimane. Tänan teid vaatamast, tänan teid kaasa mõtlemast, ega midagi muud kui ilusat suve ja uute kohtumisteni juba õige pea.